Apa kayo among rambutan mamila daghan nagbunga. Naa pa joy durian. Happy birthday mamila. Take an extra care. Saong layo man ka. Ang akong panghinaot nga unta hatagan pagka og daghan pag yung mga katuigan sa imong kinabuhi. Ang ako jud untang wish mamila kanang good health always, pero kanang pag-uli always jud na nako nga giwish kanus apa ka na moabot mamila. Saong lagyo man ta, mag-virtual lang ta sa imong birthday. Kanang imong rooftop diha. Aminaw-minaw lamis tinagingting, unsaong layo man me. Kanira gyud unta akong ihatag nimo kaning daghan kayong lansunes kay di man ka pwede tagaan og butang kay naa naman nimo ang tanan. Kabalo jud ko ana. Ang ako alang magampo lang ta sa kaytas-an mamila. Nga makauli na jud ka. Si Banong in town looy kaayo. Nanugo na pud ron nga may na lang unta makalaag kay nalipong daw siya. Di man pud ko kadali-dali kay di naman ko ka drive pod og motor. Nahanglan pa ko mag 300 padulong, 300 pa uli. Agoy, ako na lang ihatag niya. Hinauton ta mamila nga magmalipayon ka sa imong adlaw na tawhan karon. Ug usab akong panginauton nga tabangan nato sa pagampo nga si Inday Nixon. Mo magtinarong na mo school na gyud, kulang na gyud siya og guide mami. Ubanan lang gyud unta siya nato sa ato mga pagampo. Weak pa man siya kaayo. Naututa mamila nga sa imong adlaw na tawhan bisag wala ming tanan happy ra gyapon mi nga mo celebrate sa imong birthday bisag lagyo tang tanan. Hinaut unta nga kabalo ko lipay ra gyapon ka bisag lagyo ta. Kabalo ko ana. Hinaut unta mamila nga daghan pagyud kaayong katuigan unsaong lagyo man gyud ta. Uli na lang pod o ganahan na gyud ka mo uli para banding-banding na ta. Salamat sa tanang mga blessings sa imong gihatag kanamo mamila sa tibok pamilya. Ug namang gali mga hatag karon og greetings di na masulod kalaro ana tungod sa tanan nga mga nahatagan nimo sa tanang grasya nga imong gi share kanila. Inaut unta nga happy ka karon mamila. Love you mamila. Uli na gyud og naapay panahon mamila, uli na. Thank you. Love you mamila. Happy birthday. Happy 64th 66th birthday mamila. 66. Happy 66th birthday mamila. Love you. Love kakayo ng tibuok big pabataw family. Naot unta nga happy jud karon. Kabalo ko happy ka with your friends over there. Salamat mamila, salamat. Again, happy birthday. Wala man si Katang to aman sa school. Hinaut unta nga daghan pag yun kaayong katuigan mamila. Thank you. Love you mami. Happy birthday mamila. Thank you for everything and for always sharing your blessings. Especially maabot kang Marcos. Thank you mami and we hope to see you soon. Very, very soon. Like, muli na jud ka. Happy birthday, me. Always take care. Happy birthday, Mamila. Happy birthday, Mamila. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mamila. I love you, Mamila. I miss you.
Happy birthday, Tita Melbs. We wish you all the best in life. We wish you good health. We miss you very much. We hope to see you and we love you. Have a lovely day ahead. Happy birthday! Happy birthday, Mamila! Enjoy your day. Bisuda kay na mag-video mi ay. Yung ko kampante pero kinahanglan yun nga mo greet ni mo kay love biate ka. I love you, Mami. Thank you for everything. Mwah.